yr un tŷ. Mi fi'n eiaf, araf i fwriad. Geiaf o frifo am ei gyfrifiad bob dydd gwaith, roi'r iaith rhyw frathiad. Hi'n cysuro, awn i'r cyw siarad. Dyna'n steil o weld ein stad ddi-gynydd, a hen lefydd yngennau mewn lifiad. Meddai'r gwleidydd, rhag hyn ni chyddiwn. I wneud ein swydd, mi ddadansodwn, i'r olaf sillaf mi arsyllwn. Ac wrth y bedd, mi gynadleddwn. A gwarant, mi bwyll gorwn meddai'r lleill, miniwn fwyell a mae nhw a feiwn. Da wedyn, wanwyn, a dyn yn o'n gweld yn y glaw, wlad yn goleuo. Be weled i? Ai hael? Ai dio? Neu bwsiodd lwc mynd iawn, a bwciodd ddydd o wyliau doed a ddelo bob haf. A mwynhau'n braf. Waeth faint y mae'n brifo?